Setiembre killapim, mana pasay tarpuy rantikuykuna, 32 chichu 3% man mirarqun, chaynapim huk 1028 hunu dólar qullqiman chayarqun. Kaypa chaninmanta arándanokunapawan, cacaopa allin chaninpiwan, achka rantikusqanwanmi hayparqun. Chaynatam BCR nin. 2025 watapaq, Repúblicapi utqayllaman hampinakunapaq kuqkunatam kallpanchanqa. Chaypim cáncer unquymanta, digitalización, llamkaykuna allinyachiy, hampina wasi ruraykuna ñawpanchasqa kanqaku. Kaywanmi llapa runakunapa yaykunankupaq kanqa hinallataq llapa imakunata musuqyachinankupaq kanqa. 2025 watapim, Repúblicapa uchuy suyukunaman qullqi churanan 45% man rinqa. Purina ñankunapaq, allinlla kawsaypaq, yachachiypaq, hampiypaq kaqkunallapaqmi ñawpanchasqa kanqa. MF yuyaypam cheqechiwan llapa runakunapaq llamkayqa kanqa nin. Ejecutivo iskay, 8, 2, 4, 5 yupayniyuq kamachiyta, musuq reglamentonta lluqsirqachinku. Kayqa Sistema Nacional de Gestión Ambientalpa ruraynintawan rurananpaq kaqkunapaqmi kanqa. Chaynapim Política Nacional del Ambiente rurananta kallpanchanqa. Kamachikuqmi Programa Nacional de Alimentación Escolar Comunitaria wasi mikunata paqarchin, kaymi Qhali warma sutimanta sayanqa. Suti tikrachiyqa tawa hunu yachaq warmakuna allin mikuywan yanapanapaqmi kanqa. BCR 200 wata Ayacuchopi awqanakuy yuyaymanarinapaq, qullqimanta qullqita lluqsirqachin, payllapami mayna kasqan kanqa. 5 punchaw diciembre killamantam 5000 qullqi kanqaña. 2024 watampa, diciembre killampa huk ñeqen semanapim, 1000 peruanukuna pureq rinqaku. 6 punchawmanta 9 punchawkamam samariy kanqa. Kayqa samanapiwan mana llamkana punchawwanmi tinkurqamun. Paykunapa suyunkupi kamachikuykuna nisqanmanhina churanqaku. Kayllam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.